Kalau kita lagi, kita mulai tahu dialog. Waktu tapi mau kita disebut mawar. Tahu apa bilang? Orang ini story di uang. Sekarang mata kamu rumah. Oh DJ, orang ada media itu.
Thank you.
aku fae ke mai ke olah ke dia. Sai taha ka pau tike whao ko mai ki moa pe koe ne osi pe koe ai tau olunga whamei te uloa ki koe ne atai au tau whanga ka tau hoko atu o whai te riha e koe situtuku ha mohu mai koe polokalama koe ai ako lolotonga e kei tūma o pe o whepea ngahi wā i taimi ai e ngahi whamei te ai ako lolotonga o whainga maari e pea ke mohu mai ai Kristutuku ka mahanga ia ko anga kehe o kau ma fana ke mohu toko ni mai te mohu whiwhai ha whanga me ite o whainga maari e pea DJ tā mai pia tau whaisera
taimini ko ora bege mo le ati ke tapagi whakatonga o tonga mea mai e mista ka mai ka u whaafi o ku whaafi ki mo tolu kana o ka mea mai ko na wahi mea ka ka mo whamore more o ki paspasi mai ka u whaafi ka ko taimi koe e mea mai ai whaafalangi langi tau toi whai be mea ta tau ki paspasi pa tau tue tue Palo be a fitau lalo. O e ki kana be mai falang lagi. Aka toa. Tau fi ai e hawan. Mas mai ai minista sama ai hau misiona nusila pa kau fa fonga tiga botau fonga fe ke nau kau mai palo lahi kita mini utau kari bege tok me mai ai fa lang oi ka toanga eki lupe pau tuita tayone Dai bebe amai ai whaafalangi langi tau toi pas kiai hili tau pasim tau hokat ke fasi o tu itonga ka hili e fasi whafonua ka kamata ia e tau polo kalama e hoatani whaafe tatai ki whaifkau o siasi wesi liana e whaia tau loto Pamana tua tu pego tau ngahi katoa ngau mahuinga be ke tau mana tui ai fasi wafonua ke tau hi vai ko fasi ko tau fonua i he kamata moene whakaosi motol ko tau benga i koristutoku ka munga hi taolonga a ta beke mo fetu tak mai ke lava ke kumi biha whaenga maari Dala vai o whakahoko mo ngā hita olonga. Motolo ko mo mea mai, mau tari loto mawhana ki motolo. Malo e tari e whakawhi ko whai. Te tōngi ngila ka mā hai ako lolo tonga. Ka mā e pure ako. Ka mā e kaunga ue.
okay, no, may wait on white tea. Without those saying to fly with all the idea. Oh, na yao, diak, yao, men. Ama, ikaw kapi. Ia ka tau tiwa whawhonua o whaok pai ki ta toki hiwai pe ki ta imi kui kona ia ka toanga ahon. O i kai hange ko mea nā ku whakahoko atu tau talang o fua pe sot yang pe mea sweet. Tau toki hiwa pe tau whawhonua ki hiri ka toanga ki ta imi ta tau kulawa ki lawe i atu. Ko ik whalangi-langi o ia ho ko ne mea mai. Ake koe kore nai whai atu. O ki tue mai. Tai me mea hi whae tahi ne ki hono mea ngā. Komo ki pas mai. Pas mai. Mahalo ngoe whaiange. Ari ulalo. A hou eki. Kana mea mai. Ki tau kātoanga. Ai ki ako si. Tue mai ko si tuke leo la. Tue mai. Toi ai. Tue. Mahalo pito. O tu ta fa falang lang yo ya. Ye fai ngamarien. O tai pege tau kamata. Tapa moe. Afio. Atua mafi. Kami he tau kakapa. Pamoe marulo a oi hiku sila. Koi fungani oi unives. Tapo atu whafalang-lang. Eki salote lupe pau tuita taione. Tapo atu ladu tu funga. Tapo moe eki minista. Kamai kau buang whafonga mori 40 kilometer. Tare kita kamai kau walot. Tapo atu kau tare kita kamai kau ngau ko tope oi purianga. Sea kau taha matua mo whanau. Tapo mo puriako. Oi ap ko feria toa kamai fitungi ngila. Kau tau fua tau manawa. Ai sola ma moe vulangi. O tau te fua he vuangani. Ai talangata hei ati au whai atu. Ki e sala o vea. Ka moe vai o kolofia. Ki ongo whanua monga. Kai puke ai whainga maari eni. Ki talango fua. Ki hoku whikau. Ki moe atu he whakataula maa. Te ria nai ai harea e tōki tua pe tōki waha. Pa teke tua i ki ama tai alo mua. O tonu e rea. Ko mea i kakala hingoa. Kai lao ai moko hula. Tupe mua ke whakato atu. Whakahoko atu e tau polo kalama. Kore ke takatai ki whaifkau ke ne mea mai. O whai e lot whatāpui. Ai hoa ilo o ho. Kore atu ke apunake. Ke ne whasi mai e kainanga o e iki. O tau kore ke tātai ki whaifkau. Sione tonga tua. Ke ne whahoko halo tumba ki tau tō. Ke tau lotu, e o tua mafi.
Ko koe ai tui o ngahi tui. Pea koe eiki koe o ngahi eiki. Whakapetai mea toi whakapetai ho mauroto. Koe uhihe koe whakarewerewa ai a pion. Karanoa be ai punake. Oku ia ātonai be ho maungahi matawai. Whakapetai ai ho mauroto he houa whakakoroan. Koe uhihe koe rangi mamao. Ai whare o ha mohe ofo. Whakaora meri e ai. Ai api ko where ai toa. Houa whakakoroa kia tek mautoru. Ko mauro no ku mai ki api ko where ai toa. Ke whamahino. Na hake mai ai kau misnare pia moe lotu. Kai turi mui mai ai ai ako. Koia e makatuunga o e wahe whonua. Koia e makatuunga o e nofo ku mau whai. He koko e pe sihova ai amanaki anga o ha Kristian. O ku tāmai he punake. O ku ika i te mau whara ki a poto ha tangata. He o ku ia atonai pe ho mau ngahi matawai. Ko e kāwe ni au e senturiu au e lotu. Ko mau kai maari e ai he ahon. He ku taramai be he ka wei ngai au e mahina. Ko e otua motonga. Merino be kawatai na tai ngata e mau no poku pai. Be ka pau o ku kawatai na e mau whanonga o ku pai. Ka ko e kamata angai au e ako. Ko e apa sia ke siova. Be afe be me he kovi. Ko iro ia o ere rei. Ahoi ana ere aia e tohi. Ke taramai ke te ki mautolu ai huero mama. Ko e hui ko e kamata anga aia. Whawhetai bea toi whawhetai ai ho mauroto i he hoa whakakoroan. Rau maari ere rei bea e tahai ne whakaape whakaranglangi. Eik minista bea moe kau whorau bea mei tonga. Whaif kau pure bea moe e kōwana. Ha whakaorunga o tonga. Pure ako bea moe ne kau whaiak. Koristutu bea moe ako lolo tonga. Kua lo nuku ai wahe whonua. Ko e wihi ko e mahuinga e ka ua furumani ma e ako. He ko e langi mama. Na e whai aho no ngā ue. Na e whai aho no tuki tuki. Whakawhet kai ho mauroto. Ko e wihi ko e mau au sia e aho whakakoroani. E kābuak mai. Kābuak i mai e singai popungai pāmiri ko toa peo e vai ponua. Ko e wihi ko e teke pia mo pao toloaki. Ai mahu inga o ea koi ho mau wahi ponua. Tā buak whatahamai pia mo e po. Whaafi wharangrangi o ea ho. Ek minista pia mo e kau whrau pia mei tonga. Kā buak whatahamai pia mo e whaif kau pure. Kau whaif kau kotoa pe pia pehege he wahi ponua. Koroa e kua tuku i ho mau hao hao ngā. Eki ku mau whamoni he hoa. O kui kai pia iai hakoroa ia hi ho mau au pini maa. Ka e whawhetai he koe o tuatu maari e bea e a piona. Koi aku mau tangi kai he pononga aku mau whai. Ka ko koe bea e whararanga. Aho pia mo e pō ku mau kore bea mau tautapa. Koe niu ko ke whakateunga ki mau tolo e ahoni. Fuaki mai e koroa. Uhi ko e ngawha whatongia na e wahea ma ki mau tolo. Ka buaki mai e hoa. O tua mau lot peo kore ki o a piona. Ai ngahi ofa kua tuku. Ka iro pia me ai e whaafi wharanglangi. Pia mau mama koto ai he koe kainanga ia e ponua. Pe tongi a kia haiwi. Pia moha fufunga kāpuaki. Kai lawa o ikuna. Ai whakataha angani. Ai wheuhi angani. Pia moe ngahi whatongi au kuhanga pia mei mua. Karais koe aloga ko mau whamui. Amen. O māloge tānai whekau, lot whaftai, whatani, ta hoko atu, rea, whawhisi, hoa iloni, whawhonga atu ia, i te konti sea, kautaha, mātua, whamoi whanau, Filimone, kalu,
Kore beke u whangatu e mwaki o e tala whakatapu kamata ki e tau katoanga e aho koini. Ka kore ke whangatu he tala malu e whanua ka mau e lotu. Ka ata beke he motua, tua koini. E whako e whatongia ku o moi koloa ku omi e api ko where ai toa. Ko uhi ko e whatongia. Lea whakawhisi o e whiawhi koini. Kau tui pe e whakarangi. U ka kato e mau whia, ka kato mo e mau amanaki. I ho riulalo ka ke mea mai, ke whakalangilangi i ange a ki katoanga si mo vai koini. O ku mau whia, i he akoloto ngā kau mai api, ko where ai toa. Koia ku toi ku o tō mui hakau. Pea kua ki te whakawhanua mo unga mai e hala whanonga, ke whai ai whanonga ki he siuperi koula e korisini. Mau kai ke tau ilo, pe ko hai e iai, pe ko hai e kai iai. Koe whakawhetai pe ahoni, koe rea aho koeni, koe whakawhetai pe, koe whakamalo, malo si o mau roto toa, ka mau mea mai, koe ui pe ke whakakoloa mo whakalangilangi i ange ai katoanga o e Iako Malunga o Hapai High School, kau mai apiko where ai toa, kau mai si ono kau to uako, mo kai paionia, pe ke na tolu ko toa pe na ta uaf. O e hamata pule mo tolu ko toa pe kai ngā Hapai, whamalo lahi atu, ko ui ko ta uau si ai aho whakakoloa koeni. Whamalo atu e whiawhini, ko ui pe ko mo tolu ko whieta. Ko ui pe koe taitari o e hoa ilo e whiawhi koeni. Koe wahenga ni ai motuani ko whamalo lahe tateki motolu. Motolu me he wahe motuna mo kakao mai. Mo tolu ko toa pe, ko whai e whakawhetaa koe ui. Koe katongia o e aho koeni mo hono ngā mahu inga. Ko ia e ki rea, whahau ko atu ko ui pe ko lahe ngai polo kalama e whiawhi koeni. Le rewa whahau kau tau atu. Pamalo ke konsea ai kau taha ai matua kau whaiango rea whawhisi o e whatani o e tau polo kalama o puhoko o i ko e keke o e sipeli siriwa o tau whangongo pe ke kau whaiango ke nau maamai ka te whao patu pe aho no hoko e ai pe ai ki pasi e ai he kauifi, ya kahiria, tau tuk whai e kore, ki e māta moa, ki e whalangangi, ki te whakoloa, ki e ki ke i ano tutu. E osi ono tutu te tau hiwa, e osi koe tau hiwa e happy birthday, pa te tau lau, ai tau koe, o Hapai High School. Tau lau pe mo pasi, lau pe ke to ta, ua mo pasi, tau alu pe ke au ke hoa lima, pa tau tue mai ai, totonga ko ia, o ke whakato, ai whatongia ki hono tuwha, pa tau ke kawanga e tau ki hokongo, tau whakangongo pe he, ki he, kuriako loloto ngā, kamai taimi, kamatai, ai o wau ko whakato, pai keke o ea ho. Tau ai we ki chea ki whasi, ke tau i taritari ai. Mare, mare.
Ari tahi ni Solo. Iyo. Padela vai ai i whameiti ko whai he kauiti. Kau tei ke os.
Mari tamayo iki solo. Iyo o whanau au ke hiwa re o au kwai mai mai mai. Tamu mari e peo mou kau mai. Mange age me hala e re o ua. Ani. Mari e koni tutu ke hiwa. Mari solo. O tamai o eki koe. Mari. Mari. Ngau ya ngai. Niki ke. E kau ni. Ngai style. Ai fast. Ono kai. Wow, mai va me Europe. Fácil, oi, kau whanau, whatonga iange, oi, whingoi, kamata me, iwa hina si me me he, mai kumea, whai mafua, iu me he au, o pikai mo hato iwi, e toi la kasi, mai iwi e api mo where e toa.
Wali Faifi. Maotu. Egi Ministau ya ko. Tau ko si Papare tau Fanau. Ama motor lama ko si Papare tau Fanau. Malai. Lewat ke Papare, mau uang itu dia ini, mau nggak ke sini tahu dia ini. Langi hoya ho. Fa kolo angi mua. Ai keke wani matao. Hoya ko anga sisi mo vai vai. Ka ko homa mafu. E vedi tau tari pita to ki to fakot fakato falangi langi. Falangi langi. Fakato fatomia ki keke. Ya kalawa ya. Kau hivi, dia ke tahu hiva, kata mau hivi matanga, I happy birthday, kahili I hiva, I happy birthday. Ia time ini utonga, ia maya egi falangi langi, fafeta ia fi taulalu fai, lave munduai, kaya kuangan ikato anga siupel di siniwa. Kai ki ngalo ia helo to. Oku tongi loa he mana to. Ai to wa kondi. Kama akau polis to. O me mai ahine. Lagi pas kalau mai ai. Iyo. Wifi.
Iyo, prima la toa. Prima abbiamo sino che fai. Arie. Prima la toa. Kali ini FPI Olakon. Sai, tau tinggi belau mai tau Olakan. Lau ke mo pas beta ke wanita lau ke toto review kamera di on di on di na lau na dari dari pas ya kalau ayat Bukan tata, apa dia yang kau kumpul. Bukan dia yang kau makan dia. Minta mua, ayo mau cikgu yang kalau kau apa dia mah, dia kalau ayat, oi apa lagi? Tadi dia mata mua, saya tu itu. Tapi tau hokat wai hiko ai form 5 pamalat panawa ko yang maya wai ko fanga ike mai tau hiko berfai lah hiko berfai mai kai mata poto ko me a laku ya ki olu ma pe to hapo dan fai tau rea utaka konofo tapi moli kai fuhala pamalo ya tu fai lau nofo pe olau e fui fasi nagi fi ne lola e fui fasi e wadima o famalo la ya kahili ahiko ai form 5 pada tau hoko ai kea ulaki o aho o fafofa ia e puriako o hoa high school ako e puriako malolo o hapai high school lili loni famko kahili ahiko mo famite ai form 5 pada tau hoko atu kea ulaki e whako ia e purako o e wawau aisu.
tai vini o mau ai fo mudima. I loto malai ke kamata. Ta malai ta ngahi. Wa me te o ho. Ko ya ko lagi ya. Sampai di mana ngano. Rot. Aka. Ako me ate di pai rumah ko ngata ta. Di ko ata tapi. Mari palau. Ke whamalo ki a Sihova, ai mea kotoa pe o kumawawa manawa. Io whawhetai, ko lea e tohi, e ap ko whelea e toa. Isa, ko tawhe atu, ai to wako, e uongo fulmani ma mehe apini. Ke ngā Iako University, e ngā whanua muri, pia ko nau whoki mai, o aonga he whanua tupou mohou eiki. Pea langa hake, ai nofo angahi loto whare o haapai kotoa, io,
Ko langi mama o ia ai fa ikuonga me he kuo hili. Pea ke ai o tua ai langi. Ie mai mo aola aha mo ofo. Tap mo ala maite o kune afio he tau kakapa. Tap mo eik fa falanglangi o katoanga si upel siliva. O ako maulunga hapai ka koe tumutumu. O ap ko fanga siale. Mo ap ko tolu afe. Ai nai fuafuata ye uho. Ai fale mamani. Tahine ko eik salo te lupe pau. Salama asina. Kurea vahine arii o hau tuita tayone. We, ko tamua tonu, ai mauki katoangani. Pea pata ye lo fue kotoa o ap ko fele ai toa. He ko tau ho maulangi. Pe ange mai, na elava ke mau fusi fo fetu o langi. Pe tukuhi fo moe umata, ke whakaha ki e mau fia. Mo e mau honga ia ho afe i taulalo. Ke whakalekesi ai tau e uongo fulmaanima o e ako angani. Tapke e ko wana e vai whanua hapai. My deepest respect to Your Excellency Mr. Sinclair, High Commissioner of New Zealand and representative of the Ambassador of Australia, Mr. Finlay. Tapke ek minista leo e pot ngawe ako, mo ako ngawe, wakava meilik. Pea ko kore, ke ufaka malumalu atu mua, e tala whakatapu, ko kamata ke akato angani. Kaya ta mua mo e kifina mo tuani. Ai whainga mo marieni. Ke ulafo atu he. Iyo, he paenga tupua, o e ako akademika, o e mai mo ako, ai whai kuonga. Tulawat mo kau helo o fele ai toa. Mo kau holo mua ko toa pe i e whare maaman. Kai ata pe mua ke ufafafonga atu ai whatong ia lean. Ek whaka whalanglangi, ko e kifine mo tuani, ko e whanau tama ha ato ukai mo tongo leleka. Ta kai whala ki tongo leleka. Hik fonua ki he lolo halai walu. E feik taki ai pot ngawe ako, mo ako ngawe. Ka koe mafu, o tukpei ai hapaini. Tukpe mua ke whai aki ka siri. Ke anga whanonga mai, e ap ko where ai toa. Tau e honga fulmaanima. Ai whakahaku whatongia e ki whina motuani i e apini. Tau e honga fulmaua, na e hoko e ap ko where ai toa. Ko e ap no foanga. Ki a te au mau ki whamiri. Where ai toa, hoko o whaatu. Hounga ho om whainga maali e ke winasi ai. Ako ngawe he lakanga whaka HOT. Ako ngawe he lakanga senior lecturer. Ako ngawe he lakanga whaka tiutala fefine. Ako ngawe he lakanga whaka tokon pule. Ako ngawe he lakanga whaka pule ako. Whaka taha. Mo kau pule ako e toko hiva. E pule ako whakatoa. E toko hongo furu. Fia e fei loaki, mo kau ngā whai ako. Na whakahoko mate aki, ano ngā wei mai ai apini. O au mai ke tau, uongo furu maani maa. Lahe ngai manatu melie. Iae ngai manatu melie o wha fia. Iae ngai manatu melie o toi maalie. Iae ngai manatu melie o ki ai peho no whakaori. Kai ose ahoni, mo kato angani, e i kai ose no whakalau,
ai manat melie mai ke ap ko fere ai toa. Whawhetai ke o tua e tau kakapa. Iyo, he ene kei al ofa, kua whai ma ai katoa ngani. Pea kua ne toloi mo whe unu ai ngahi whai ngata. Ka ne whakatofu ai ala wholau. Pea kua langi maari ai aho. Mo whakaholosi o anga no polo karama. Lau maari e lelei ai eik whawhalanglangi o katoa ngā. Pea mo hou eik whakawhe he a koe. Koe ahoni, koe aho peia e vale ia tama. He koe aho o e tama tuhe whae. Pea koe koloa ia o e katoa ngani whawhalanglangi. Whamole mole pe mua tahine. Kai tupe mua ke uhe aki e whawhetai. He aho koe, he kua oso. Pea kua tawa ai apko whele ai toa. Isa. Si itu ai fuhe ilala. Ko hua tatau hono hingoa. O ata he fohe loa, lau kau ke whakalake pa, ue, ke tue, ai tele kanga, whetu uto o turika venga, e lupe pau, te uhiwe wape, he kua ke tauele ki a kita, ka ke fua ke ta ewa fia, ki mui fonua ke oksia, ulu kau lupe, koe moonia, he koe fungania e vikia, kei tuu koe whetu ngingila. Taha kai awhe i polinsia. Mo oni ai fui kou la. A ena kua puna. Whakatuputupulangi piane tuu la. O whakakaloa ai ki taua. He moto o tui ha mo unga. Eik whawhalanglangi. Koe aho nia. O mo oni ai lea ai hiwa na tautok whanongoa. Whele ai toa. Can't help it but falling in love with you. Tu au faatu. Aho ni ko maupata ila tu. Pea ko mau haka he lang ko tau. He kua ola melie. Ai mai mo whakaola mama ha mo he ofo. Tatau nai mo ha e fia e ka wako tutuku. O api akoni. Ho mea mai. He kua whakaholo si o anga. Ai na moa tangata. Ai mai mo anu. Kuola, pea ko ase ono kalofi a mahe vava. Koe whakawheta ia, o kwhai at whawhalanglangi koe hui koe katoanga ko tau wheian. Pea whakamole mole, na kua usani tungua, pe kua whai hata alai hanga mai. Ka koe loto pe ia, kua whonu he whakawheta. Pea nā taku koe tala a whinesi kai mavivi. Ka mooni ai tala, ai kai vai o pola taane, ai sake ni utoni. Na kua ngari mamao haatani ya wakai. Kana te tu kita he uma kakai lalahi. Iyo koe kau mau iloa na nau teke ai fonua. Pea na nau esimai ai mama me ilolo fonua. Pea koe ahoni kua ola i maananga ai kalofi ama ko ya. Iyo koe mai moa eni ai kau mau iloa kua tau tai mari ai he ngahi ahoni. Ure ako, mo koris lolotonga, koris tutuku, malo e lotolahi, malo e lototoa, mo mate ak fatongia, ke pole ai hau o tonga. Your Excellency, Mr. Sinclair, High Commissioner of New Zealand and representative of Australian Ambassador, I wish to express our sincere gratitude for your presence with us today, and we deeply appreciate the continued support and commitment that the New Zealand and Australia government has shown towards our school and the education of our students. We also look forward to exploring scholarship opportunities, particularly as we celebrate the 25th Silver Jubilee of Hapai High School. It would be a great honor for our school ducks this year, as well as future outstanding students, to benefit from such opportunities. Malo Aupito for the scholarship you are going to bestow upon Hapai High School for this year. Hapai, ko tau whare mama eni, nai whakotu,
ke malu mohawa e tau whanau, ki mua pe anau toku mawahai atu ke otu murina. O ko tala monu atu, ta hine whawharangilangi, koe uhi koe toenga o e au katoa ngani. Ta wange, ke kei whakapulupulu ai pe ai feitu una, e ki, pea ke taka au fiatu, o whakamalu ai feitu una, lolotonga, ho o mea i e foi one, ka koho whanua o whaanga. Pure ako, ka whai ako, whetu ngingila o te whele ni te moe ako lolotonga, tala monu atu, pea maa loho no manatua mai e ki fine motuani, ke katoa ngani. Pea pehe ke toenga e kau whaafi kotoa, tala monu atu pea moe lotu, ta wange ke pehe ai pe e tau ka whataha, ai molu malu mo e fia o e katoa ngani, leveleva e whakahohaa tua o whaatu. O maaloha atu, ke pure ako, lolotonga, whakamalonga wawau. O whungai o rea whakaula ki, hangeha, whakatau au, ko kiato ngaholo, ailere i matange, alo paki o aho. Tau hoko atu ke me tu paki o tau whanau, nau i loto malae, i he taimini. Marie. Tamaiki. Waldolo Mulawa, viva mai, viva mai. Marie.
peni te nau o patu ke towako o e paionia o patu nau taulunga e taimini e kahili ia patahoko ki he palestini o kurisi tuko maari whalau ke ne whaia area whikaua. O pare mori ko hili bea e taulunga koine e paionia tuange ia mai pure ako o yongo korisi tawhaka mo pilorevu e tuku mo whaila na ngai whatongia. Malo abitu. O kokole, ke whamamalo te ngai tala whatapu katoake, ne kamata ake a tolo kalamani, ka tau me whine motua tuani, ke whahoka te ki whatongia no no koeni. Ka taolunga koeni o pamanaki ke whahoko, ke whahokonga i atuia, ai kau paionia, o iako maulunga hapai. Ka wiloa ke tau wako paionia hai. Nanau kamata i he holo tolo a whei tongo leleka, aki a ko mwani e whapopua ke whanawako e walu futuku. Mwe puleako, mwe kapaiako e tokono. Neongo ko mama o ato e puleako, ka ok mau kau whataha heni, mwe ongo whaiako, ko vai maali tawataina, pia mo Elisabeti, lolo mana ia whi ao. Nei toki humai ho mau whakatokolahi, i he wafe maua, ko mau whomu wā ia, aia ko hiki mai eni, ki he apini, o mau whanonga ai ki he tau wafe maono. Ko tau osi ia, ai tau paionia, pia mihe high schoolu. I he tau ko eni, i he tau ko ia, nei tō ai ho mau tāpuaki me loto tatau, me tu inima a hingoa whetu ngingila o i otu whelenite. Koe kakala ia e matapule lahi tangata, pia toi whakawhia whia whoki, koe toi hokope e maupule ako, he paionia ana lupe voi, ko maupule ako i he taimi ko ia. O ku mau whia pe ke whakahoko, ai whakame i teni, he koe hala whanonga ki e siupeli ko ula o tai amanekina. Pe te maua uki ai, he ok lahi hono ngahi haa mono ngahi whaingataa. Koe whoakini ok whakamanatu ai, ai pule ako. Ana lupe voi. Kone pekia, kau ki ai pēo na whawhawhonga, o kau whakataha i he lolo tongani. Tāna ki atu ki ai, mai me mipa paionia toko ua, kona pekia, ko wikilifi langa kari ta moeanga, pia mo osayasi finau. Hangepe ko ia nei whahoka e pule ako lolotonga ne awhi. Ko tau olunga ko e ni. Ok whaaki ia ki ako lolotonga. Ki ono whakapaanga. Oi whakauhila fo ou. Ai holo ai ako anga. Pia moa ngahi whatongi a kehe ai ako lolotonga. O ki ai o mau kau paionia. O ki kai ke mau kau whakataha i e ahoni. Ka ok nau mo ilele i pe, ok nau kau whataha mai pe i he ope, i he laivi, pia me he ngahi o tumuli. Ko nau lotoku i heni, pia ku nau ofalahi mai ki ako lolotonga, me toenga ko listutuku. Ko kotoa e mau ki ofa, ne kukukuku mai, me toluafe, me whanga ko paluki. Pia me uraki vetungi ngila o tvelenite, o whenga ia me paanga i tāmano. Ko le atu ki e DJ, ke kātaki o tāmai, ai whastaolunga. Malo. Io, kawako whikaula ki ena. Awanga o toloa ki e matangahu, o whare maa wāpa mi toloafe. O te te rea kong whaloloa. Tai maa se konde fitu to wakoni.
Ai kwa mimi eu kwa mai ului. Wa wa ni tani. Ai bai ya. Wa ke wa ngai. Bea ora. O ne ngai. O ai ai. Agora. Oh yeah. Iyo, maom do budako, ketito lahi, kepinen kumalakaya piak, kon di mana letak di mana toa kok ini.
Suki. Pamalo ke priago. Kaya polisi. Dia kata mai. Kata masih mau mai. Ya, kira tua. Dia mau bukan sama sih. Panggil mau ngari tangata. Tuhi. Wang mai. Kau kau kata tua. Kau mau iman. Baik. Putih, oh, mai, tapi ini, mai, kata, Iyo, pamalola ya gue berjago kamas malaku. Kau mau polisi kau faham kau berlebu. Takon mai, langi wa ho. Tapi di dalam kau itu tahu mau maafan lah. Kau ditolahi, tu bagi faham, kau faham kuatu. Halo, Kapolri.
langi moe eki o whai. O tui umei te pēa loto tatau. Ka toanga o kau whai te wātāni. E o kalawa ia ai Hili bea fasi koe ni, te tau hokwa toi me ke lea ai Palestini. Paristutu hunga ali whanau, whanau koe pe ai lau tau. Arewa ke wange whakamani goni ma mai whae goni whakato atu se lau whatogia. O whatuo atu kai whamono atu kai whakahoko atu ki patongia koe ni ake kungani kai tokanga ai ki foi paapaka whamotu koe ni ati ako kono tungo aki koe patongia katahi whalangali koe kono tuanga koe whalau o kumi aki fuatanga pia kwiki aki tonga patfa malo whakawhaiwhani. Malo apito, whakato mai, whatugia, whakawhike tai mo lo mekina he manatu. DJ, tai mai pasi, koe ni.
como que hablaba otra vez y ahí. Vamos lah ya. Kalau Malo. Io. Tapi dia orang luar, orang ada percaya bersuku, maklum, maklum tapi orang tahu bersuku, orang tahu luar, maklum. Ora porque o qua tocata pugo so ko aquí teu. Ora porque tocata so to ni. Que te fa caloloa, tapa tu que atua. Afio ta un toma. Agora audio ia que fono ka ta fai. Tapa tu que fa falar lagi. Tapa tu que kau taklot. Wah, kalau lu atong. Takat ye tapador ye style por bawe que kau sio kau tere kita kau pureapo farawak batu ta farau solo kamu mulan tau ye malah o pere to a ata mo mo tuan que pai to aquí rea lalu tu fuma ulo tu ke Belahia ahon, mana udah waktu ini proklama, mutuan, nanti udah umai, ayah ngai aufam ayah fam ni mau, nanti ayah kita jadi, uhi loe, mau loloa, ini ayah fam fam lagi ahon, luak ini ayah, pemalu tu, dia kau Palestin. Sampai kau konstitusi kuat apa? Presiden dia konstitusi lagi. Kau ke mau tua tah kau presiden, kau ke mau tua tah kau konstitusi. Lagi lagi dia lagi tu bunga. Kau si mau tua kau baik-baik. Ya kau ngamat ke tahu toh lu ya. Ya lagi baik-baik. Mau orang baik kau konstitusi. Kau batu. Mau ke hiki. Ya Oyai, parono proklama. Oyai ki mutu bale. La fai pakau goni. Otu ki di palasa konsi. Ya o lawa kakato. Ake bego ya mo o ngona ya hodi. Ake ye na ki wapi ha tau e ua tol fa ni. Tau ki mahina pele tol pe fa. Tau pakau ya. Depois ela veio, foi uma aula na UFI, foi uma aula na Melé de que, foi na Lori Mamau que ia, me watan. Pena foi kau que vai buat hati Melé, que hendak pergi UFI, boleh kau UFI, boleh UFI, pena boleh kalau UFI, ia ngai kalau kalau mau pergi puri aku, tapi UFI, tapi polisi lotong kau UFI. Oki motu galera gola bu kau mai gola ni hina koe. Koe me au faia o fokia te konstituku. Neo mai mau sisi, neo mai mau iki. O moana ke momoi. O se mau ngata ngape, mo kamata tienga. Ave ke mo ia mai ifi ba ko na fana wako. Koe kana wifi. O koe ki trailer, e te mo mai ia. Ki trailer ko se pa proklama. Alu BPS ki he, alu iPhone ki he, alu trombone ki he, alu ngai ke o au ki he napa mo. O toki toho me moi wa me foi ko pa e moi. Ya he ka fai ki o fauli, o te fauli ke re pia mo ti fi me mau mau ta lori, e ta pasia ta to lai.
Ka mo ai, ko fua ke tuena ki me au ko ia, me au fa ia ai ko su tu lahi. Te ko e uape, ko ki sere te au tu he fa aki. Ko fua pa pa lahi au ki we hai. Ko au ki we hai ko ki na so na ko mata ia ko me api ko ia ko to uape. Te ko fua pa pa ne mo tua, ko ke tulo, ko ke kuno ke to tulu tui, ko kuno ke kere ki he au diwe hai ke pai o dia o ki na to na tataki ya pe he ke no au fai ako no pure ako ne o ibrahi ka ko ke kuno ke o ke tulo te ke la ta o ni ko ki se te au na tu he ta fa ke pasi na e ki sabe apa ki pure ako ki ta au te fa na u he fe tu ko ke to no ta o ko e to ho ko pe me pai o dia ko e tō uia ai tā uafi, kore ke tā uafi, ko ki tua ki e, ki pinit pe tā, kore at whawharang langi, ko more me mua ki loroa, ko ki pinit pe tā te nau ki tā uafi, ko ki pasi ne tā uafi, ko ne nosu pe ko ia, ko mau, uno mo te kasi mo kou, atawat, le vreme malanga maro ki. Halo, mau kolama privasi aku ya kuna motua, baik lama tahunga, tahun Palestina, naik huya dia, tapi aku bosta uator, iya, isai, tahua tol, mau hai, mau fakor fai, mau koi, itu kami tahu, ayah kita koi Muka mama koya. Ai. Tahu wakil. Oh iya. Kakak ini, ai tahu apa ini? Tahu. Pokoknya lagi. Tahu ah. iPhone mono, wala ko ha. Mari, para malola. Oh iya, mari. Oh, halo. Kami yang awal. Ada lagi punya kami yang awal jadi ya. Balik, mati. Halo, halo. Halo. Lah kami tahu. EGP. Ayah, weh, mari. Wahai, kawan-kawan beda ibu mau dia tahu film lagi. Tapi ibu hok mai tahu mah iPhone mono, bayi iPhone mono, kita hok mai dia, tiga tolu, udah ko. Tukon budak mau lo ko fakok kai tau. Mau be kemana? Oh iya. Kalau ada komodo,
stede he hapai. E maa whanau le he hapai. Oe to wako, oe wanoa, noa, ke tu mahanga, te oe mo panga I wafe, tuku oe wafe tani waki wafe wataha, te oe mo panga e tahave. Wako, wafi tātou, ke wafi tāhiwa, kalo fiama koula, ke mai ba mai panga e tolu ake. Mai wa pita mau panga, au mai ia, ia korolo tonga, mai wa pita. Osi ai talunga kon hoko tua e talunga ai ko kau ko sutu ai ko tonga Paro Iyo, alo lahi. Pamalo lahi atu. Ke fomo no malo apito. Ta DJ hoko mai be ai talunga mafana ba mehe au ko stutuku e funga mana mo ui. Tai mana o sikoni tolu. O wai befo ngai talunga ia. Tai mi kono ku matematika au DJ me ko ai falongolong. Iyo, malo abito ko tau nga kawin ko. Perei, tai mai foi fasi, foi longa ibe. Kawa ko tutuku. Funga mana mo ui mo na upo mai. Ke api ko fere to. Uye ni foge, kau polisi mua. Awai kuriako, tutuku ko. Abai hai. Kalakto ni lato. Oi palestinian.
le rioko. Au mo vai tangata mo koi semua. Koi semua mana mo ui. Au na utola hike heni. Mau. Malo lah ya tu ke Palestin. Tapi dia kui loto malai. Ai famete mo mafana. Ai fetong ngila lolotonga. Oya piko fele ai toa. High school, if you have going. Koi ai. Koi para con nai mua. Te fua ki ama pura kolorotonga. Koi kita kita hine talunga. Koi ki panga peto luafe. Te fua ki ama ya kolorotonga. Hapai high school, if you have going. Ofa atu. Titei. Maupe. Tareva. Fasi, baka kakato ai bia airea, pa kau frau pa me tonga eiki. Malo. Rato tu foga. Pa pole mole te top tapu ho ka toka. O la be ai api o taibi. Aku ko maurea. Ku kan seria, ka fa be mau ta longa. Koi waka tau mai fe fini pa te mau frau ai mau tong. Oi awe te mau frau. Tu ato fua. Kai ke ulava. Ke sio ke ngai frau ta faga.
Tuku mua ke kafu. E kefu o kao. E o fia ho katoanga. Koe ki kahinga koe nuk whorau mai me tonga iki. Lai whae nau ki whenga paanga. Lai mea mai e pare mea. Toko ni pare mea. Sea whare area. La behe ki a hua ka veiriku. Koe kau. Minister. O whae nau tokoni. Lai taha mano tupu ia. Pea tuu e. Tau ke te lahi, koe konstonga. O mai e nau ni mawhe. Pehe ke tonga high schoolu. O mai e nau ni mawhe. Pehe ki e konis kotupou. Konis takui lau. Konis sādelu. Koe nau pou mai me, mai nau mawhana i he ako. Koe mau taurunga e whai ia e tahi ne pure haka maaloro, koe pure hako ia, e tonga high school. Pako kore atu ki ana veikoso, me hake ki loto. O kui hene kau ofisa ko maurunga, ek minister o ako, CEO, me kau tare ki tako kotoa, una umai o noa ia i tau kātua ngana. Koe teki, panga tolu mano. O kore atu. Ko koe kotoa pena ke mea mai me tonga iki, mo kataki, mo mai ki loto. Koe fasi, hiwa a wha vaya. Eska heba. Halo. Tuande videoa, pagi modal. Abang ke, ai mereka wano kapan kakat, wano omai, nanau nai moya, kade omoi yang bawa ya. Mama waya se, ya kore, aku malu aku hai, tonga, modal kau, tonga apa? Ai, mari ai. Ai aku, kamu jawab. Mama lola ya. Ai, mau main doa kok. Oi, bisa hoko. Oh, kere ai doa. Halo, halo kuami halo, ai tahu apa ni buat katuan, ai aku tonga. Halo apito, flava apito mai. Hoko atu tai mai fasi e fetu hopo. Pakulo watu. Pagokore ke ufanga atu e tarapatapu po mua ke aja e katoanga. Kata mua. Ke ufaka kato atu e ki fatongia ko eni. Lawe ipe o maulolo e aho. Ka opo manatu kere ai fai fika malolo. Dai nu ke te ho malanga. Va ve ki olunga, ka ke va ve ki lalo. Ka lava tu ai kakai o malolo. Ko kita olunga manake pra hoko. Ko e ta olunga ia
Ai fetu hopo o fere ai toa, wafe maua ke wafe mafitu. Pea ko ki teki, ko ki panga faafe. Ko ki tau ko ni fa more atu ko to lahi a ka wito. Pea ko ki to mai pen. Ko mau taolunga, o to lahi mau ka taolunga hen. Ko mau ka fa ya ko ana veikoso, pesetvea, krafton latu. Elisabeth lolo mana ia kom tupou toko lahi taha uki heni ko mau kau taulunga ku kore atu ke mu kahoko mua kau faya ko malolo kore atu venia pe amonaua mo mea mai kilotoni ke tulakare i taulunga e tu hopo fere atoa pe fuake atu ia mai ako lolo tonga tu aufat malo Iyo kumana fasi mau iri mo lo mau kau faya ko rei ko to wa ko koin kani o goia vai ver se o mo mau malo me ma fana ni mafe o to wa ko wafe ta ni ma wilo ko kiting star ai na poloseki ke na wai ai white pot ai apiako o kai ya fai ngamari kiai ko ni mafe ko na me alfa be mai puri ako ba mo fana wa ko lo tonga ke a nga tu so na nga ifa tongia ta ba ya fasi o to wa ko kiting star Mahalo, ito ako. Koin ko mahalo be nawa uma. Iyo. Oi. Oi ka fala gilang. Mahalo ko ita hay na hokal miskereksi. Isa. Tako e bis kri yeka stop oi petung ini lain lah oi wa kita ni ma kita haya ai bis kri yeka ai petung na pa palang oi to wa ko kawe mo wa lai tai ma lo be no ki ha ho Kita hoka tu ke fasoko koe toa ko tutu kuya kui koe rising star oi wafe tahawa ke wafe tawalu o kuhene na alfa koe panga e ni mafe luwa kotoa ia ke pureako lolo tonga pamoe whanau wakatoa ke fatungia o panga ka koe ni koe ako koe ni koe rising star ya que ose mo kuma mo ngawe to wa ko ina na ha ta ta ki ta de roi ko e lo to ta ta ko
whamei te malo e whaki. E tau hoko atu. Te o kōpa kore peke taho e kau koristo toko. Wike palu, rea whika whaia, whakauko atu pe nau tau olunga. E nau tōu ako, whakato aki a whatongia rea, hono whika whaa. Watu lo watu. Oro pe o mea. Nei whanagrangi. Lato tu funga. Ilo pe ko maa ulolo e katoa ngā. O pe aki whainga maari e nou nou. Tō ua koe ni koe paki a mala siwa lai mana. O koe taimi pe o ku asia e tō ua koe ni. O koe a honorea o koe ke te tatua la i laia. O whanonga i e hou. Ko toka maari e. Koe tō ua koe ni koe no form teacher. Koe purea koe tonga high school ke lolo tonga ni. Ana vei koso. Pena iai e ne lao ka mo e tūtu uni. Fe mau ke mo proud ya ke mo whakaiku. Pe aku kei tauhi pe tō ako koia. Taxi o tō ako koe ni ko vea happy. Lilo, whirimone pe kai ane a whi koia i pe aho ni. Kata PJ. Koe tepteki o e taurunga koe ni. O ku whaki a pe a moa e akololo tonga. O whiunga pe ia. Mo ki panga e tahamano. Mamalo ki tō wako tau i whakaiku. Malo. Kalau fia makola banga to lafe office mia banga di magiau banga tutu ko e fomana moi banga ta afe ata bule lahi banga to lafe onowa ka fula ba be tonga tapu tengo banga to mano next student e fituao tengo ba moi banga fafe Rising Star banga di mafe Gangsta banga di mafe pakiamala e siu ya lai moana banga e tahamano whamalola ya tuke ai taulunga pakai whamei te ko taulawa e meni tau hoka te tau polokalama e whaiula ai form fitu tamai ki fefine e ai a koristu tuku ke itoe an taulunga o mai Wah.
Kami tak tahu famalo lagi, lagi. Kemea fulo. Ba, kau fafe. Ai bista kamai. Ai komisionan sila. Botolo kau fafe. Kalau semua kemea fulo. Ma, ai matanga. O falata. O tau ho. Koe mai kawaki e tau whiwhia. Whaiula. Ai whong whito e a wangalono. Koe tai mini, kai ku te lawa ke ilo hene a ngai talunga mawhana o kei toi mai. Ka mau koia, o toi e taurea e hua. Ka o sieni ka hoko mai e taurea hono hoko. Koe tare kita e vasila baba moi sivi. Ameria, whanau mahina. Kami tu tahu kalau kalama oleh Jafin. Ayah tu ebe tahu dia ewa, kami tahu Faiva ewa. Oleh lawa ia, ayah ho fakoloan. Hari haka, kalau kami ini. Kamalo rakyat yang batanga, oke meahin, wewi oke meahin di kafe, lagi bapak si kau kau. Tawarai apa iya? Ayaho, katuanga, kau panga apa? Kau tahu hiwaha, kau lawai, kau siapa katuang, kau formal, kau keresia. Hari haka. Kahili bemua ai Faivani hoko kielea hoko o tare kita o vasi lapa amo isivi Ameria mahina ese pangoko ai taurea hoko kahili beia hoko mai kaulua i wako. Kau bertauria taha, kau Faiva pagasi, kau lofia, selama ia, kau katoanga, pagamafana, kau efiafi. Kau malolah yat, kau meti kau Fai ngamari kon, kau fafi yat. Kita, kau vasila baba moi sivi, Ameria, Pulau Mahina. Oh, Soviet, Moriat. Tuve pakato elewa, Faiva, ai tamai tangatai nau kailao.
whanau tangata ini kong pitu take tuai pitu ngila kama tuai nga oi whanau tangata kau tahu kau tahu Mari tamaiki. Mari haka tamaiki. Mari pemerintah apa? Oh iya, Bob. Tahi pun apa? Mari. Koi. Oh. Koi. Ai. Mari, kaya ngai mafana. Dia tahu fanau. Mari. Koi si abi tu tahu puluh kalama. Koi leka abi tu. Iyo. Malo si fai koi ni mafan. Oh iya. Me ai kau fai ba. Panong o mai na una patotolu. Mari.
Ai kita tahu tau whana wako lolo tonga. O unu katoa mai ke tau tēni ti. Mai mea ono whotutu o tau whaiwa whaos o e aho. Me mea vitu o ke iai. Whoki mai rewa. Ke tau tēni ti e tai mili. Iyo malo kailao. Malola ya. Fok itu lava, asal meiti koin. Fai ngamali koin. Tahu tu ke tare kita, oi sila baba mo sivi. Amelia kolau mahina. Kene fakato atu area honofa ki e fiafini. Malo bito. Tapu mo e fui lupe o hanga i toke lau. O tula he whakalolo o i hau. Pea me ite he ahoni mohono molu malu. E ki sa lote lupe pau usala masina. Purea wahine ari o i hau. Tuita taione. Fetu ngingila o i otu feleni te mo tafa i hau. Au whake whakatapuni. Kai apa-apa ngofua pe waka tatau. Ke tongia, he whatongia leani. Whakawhetai ki atua mafi. Koi kei pulu ene tuku. Pe tau lawe he whainga maarie oi mo ui. Ke hiki a whei lau ma alali. Oi siu peli siliva o tau iai. Tawhatawhai hau. O kou lau monu mo lau hokoloa. I he whainga maari e kua lawe ai, i he hoa whakakoloani. Penai tuunga nai he ha, ai o whani fungani. Ka kua o waka wakai, kua te fua waka lautala he katoa ngani. Mahalo koe wahea kita i hoto hapai veu. Isa ai tala, oi ki fumaka ko whele unga. Hano sii, whakalahi, ki he lotu moe ako. E ki whakaafe, whakalanglangi. Kau hi koe te whakoutua whai whatongia he potu ngā we. Mahalo pe. He tāmaia ne ukau he alofi e waka. O e ako ma o lungani. Ka o kou lawe pe he whatongia. Kau hi koe mahu ingo e ma i moa ako. O e kawai e otu hapai. Moni pe ma i moa ai la a o tolu i kuanga. Hei kai ke ulau wawa uau. He oku tapu. Pea sai pea tonga tapu ia. He ok eikisia pea mohono molu malu. Te ulea pe hoku hapai. He koi whewhine hapai veu wau. He nai hala hapai ia moha ufi. Ka koe ahoni. Kua wakai hifo ke ngai te pile mea toko ni. Kua poto a hapai ia he toe ufi. He kua ufi atai si upeli siliva. Talu hono be whatongiani. Moi kumoa ek whakakaukau. Pe koe haha whakamaunga lea. Ke whai ai e whakahoha a lea ni. He koe futa ue ua fulumani mamalo. Ai kakau i waha e mai moani. Pe kua tau me e ai he ahoni. Mohono kino i fia. Omi ai e lea me o mau ki funga maka. Ke kawe inga aki ek mawhana. Hapai High School. Kua funga mui toa e matangi. Tau la tahape. Ke mui ai whanga i lifuka. Ka pau kua funga mui toa e matangi. Pau ki kai ko matang lele ia. Ko matang kovi. Pau ko tahi hou o whaamole ai ai wholau e ni. Kai ta alunga moi poto i whauvaka. Ai kakai o hei lala fusiniu. A ene te fua mai. Ai ngahi waka lau tala moi otu tonga. Ne nau la taha ai pe. Hafo lau waka. Oku hou tu. Kai kehe peke au ke whanga i lifuka.
Koe kai mai pe tene ilo. Pea ilo pe e hea. Tafa e hau. Hei kai hala ke upe he. Nai whakatawa nuku. E lika ola ai la ahono wha. Me he wafe mataha. Pea fatu he matangi ne alo maalie. I kai. Nai whau mai he waha mamau whau. He waha palavu. He waha peau. Kana iai ai kau whau waka. Ne nau kāte kina hono nawa. Kai au sia tau mua ne tōwholwhola ake kuonga hono whaa. Ke hoka api a koni koe vai tafe i hapaini. Ke tafe atu me iai hakakai. E teu ike nau alu ke ngahi ako anga ma o lunga nge. Ka nau whoki mai o whai ha mea aunga ma atonga. Tā koe whikau e ni ia. Ke api ko whele ai toa. Moi otu hapai. Whakawhe whakalangi. Pea pehe ke matanga. Mo one ka venga i siupeli silivan. Ko lea ai tohi whele ai toa. Whakawhetai e langi mama o pea tonu e ki ila. Nai whili ke la taha aki. Ai waka o ako. Ke au sia e hako tupu e whonua. Ai mokoi o e wha i kuonga. Ka wako tutuku. Koe matangi ne funga mui toa. Ko liwanga meli e ia. O iloa. Koe matangi o i kihe leleitaha. Kule ako. Moe kau fusila au. Kau fusila makona. Moe kau fusila malu. O i kihe leleitaha e foi one. Malo e la taha. Koe kai whai ha mataika. Whai he pupua. Ka ko whai. E kai utungaki. Ko ola lele e ngahi sivi. Moi whenga ako e ako maalunga hapai. Malo e kau i wanga. Ma ai waa sila pa. Moi waa sivi ai whonua. Hono wha wholaua. Ai otu hapai. Pea ko tau wongo sia ai. Ai ako lolotonga. Moi whakahoko e tali kakai lelei. O ko whaka malo lahi atu ai. Fetu ngingila, oi atu whele ni te. Malo e whita oi aho. Pea ko tonu homo matapako. Hakai langi ola ia tau mua. Pea loi tonga e fia e hapai kotoa. Whele ai toa. Kau toi whakamanatu atu. Tau la taha peke au. He ko mafuri e funga mui toa e matangi. Ko kihelele i taha. Ke tuia. E whanga i lifuka. Tala manua ke toanga tau whakakoni. Pea malo e katoanga i kuna. Lewa e malanga. Mohoto tua o whātu. Malawa i te maua. Wamalola i ke rea konina e whoke rea tahana e toi. Pea une whakakato loa i pea rea. Koini a ko rea na e toi ko kalalaine mo atu. Ka kone whakakato loa peai. Kai ke whai hao whai ko tāte whito mei ama. Ko kai ama i teri ai. I teri ai. Ai lau te reba mai hako e whanua. Mahalo e lea. Mahalo e whakakoloa. Ko toi taimi ni ka pau ki a. A ko istu tuku na whakakumanga o taunga ka ko lome kina. Kono taimi eni ki mua. Pa te tau hoko atu. Ia laka tuku oi aho. Koe lofia. Mana tu bina e ki toa ko na pana mai. Ka mau mo ke hena. Ka mau i kai. Ai ta ho ka te tau polo ka ma. Io, ta koe bina ki foi pasi ki toa kon. Ake tau ko te tu toa na fra ko mai. Ki toa ko Io, toko mai nau ki foi pasi. Fa tulo watu tahine fa falaklangi. Ko la veipe, ko fulolo mea. Ka toi fefe, ko aho pe o tue mo fie. Nengo pe mau sisi, mau tai iloa. Ka mau whakautua pe mui he, ko mau
Ili fia ki matohe futo wako me espohua mai. Kai tape pe ngani he koe ka u kolismu. Kai tu peke mau fuva ve aspehe ki fainga mari e koe ni. Koe mau ki ofa vai pe ke fuaki mai ako lolo tonga. Koe ki koe ni pe etaha, koe ni masiva pe etaha. Tau wako hapai monu ia, wanoa taha no ke wanoa wowa. O ki kai ke mau kakato, kau tara mai pe ho mau ofa, katoa, mai api ako. O kounga, pe maloe, ai teu tangata. Tua wha, malo. Ko lea ke fasi, taha mai pe aki koi fasi, se koni pe taha. Ka bawa ha fasi a tongo lereka, tuku i mai. Malo. Koe ni ko fetu uto ni unau pau mai. E whaka te wasi nau mawhana. Ake ko kula we. Whaka mawhana o ea honi. Ki no fo i mai. E kātonga ni koe. Ko mea mata lelei. Ko malo atu ke ako lagi. Sikei mea fuoro. Ka mai kau whakati. Tā mai whasi oe i tō wako koe ni kuna si au mai maa whana peke na wau mai. O wena tue ia hata u maa whana. E koe ahoni koe me au, e kai ke toi ni umai. Mari. Mari mai. Ia. Rapari. Kou mea mai. Mea mai. Jadi foto abe ko tulak siya kana mga on. O ama kato aya. Kire ako lolo tonga. Wa tinila. Ko kawa ko. Wa ke pas ko kuat. Wa se. Wa ola di mai ko ako. Wa o suka di mama kamai. Oi ko ofa. Ta wa ko lolo tonga.
whahei ko whaki mai he kuriako o e mawau high school ko whaanga e tāke o tonga koe au kei tānaki papagahi tālunga ai ngahi toa ko koe ko whaka lama mai e te pin tau polokama o kutoe pe tau whaiwa koe lofia o tui o wihe puna ke pea ai whakato o whaiwa koe tanga koe ni koe whakahahano o whai ke talo ni e to kuana e toki tai ai lofia e kātoanga o e taua tai na e tahiwa ono hua o e tala noa maari e o e tuturu ai tahine kuini o whenga o tonga a koe la ahono tolu o kuini salote rea o hiwani wa mo tangani o whatukutangi pei e lo fia e koe ku tatau o tu hapai nofo katiwal o kumia ai foi fada he ka waka petiu kakau ke tu uta e i toata lava beo panongo ne anu liri fa papalangi e kau matu ai tonga lireka ai hivan he taimi koe nare pehe e lo fia e koe ku tatau Lofia, oh no, I'm equal. O tu hapai no fokati walo. Hapai, goodbye. He kawaka peteu kakao. In the boat or during the sea. Teu kumia e foi fa tapu. Looking for four stop. Te he keu tu uta hei tonga tapu. Let me kiss tu tonga tapu. Tahine, wafalangangi. Ko whaiwa koe ni, whaiwa me o whai e. Holo me ho mea. Kai tōku, ke whalahaka tua whetungi ngira. Ka mai a kololo tonga wa me kuriak. O me kau whai a. Ko whaha ki e nau tau hi eki. Manau ofa, ke whare, oi tu inga maa. Ai hou eki o whanua. Koe matai koloa ai hapai o kuku kaunaka pe ene ofa he hou eiki. Ko ngani o tamurea e lau ware. Ka reo ngoi a tau whoki mai tatoke tau kātoanga. Teki whaiwa whanawako. Mo tolu mo mau he tangani. Mo mea mai ki mua ke tau hiwa, pa tau langi toa. Koi fope ai whaiwa, ko tau rea aia, tau haka he langi ko tau, ko tuo tatau, ai kau whaiwa, tau me kau langi toa, kono hiwa i o taanga. Mari.
Mari Faiva. Pagua kay tala Rofia. Vai o tu. Waki. O kau. Pau. Ya o itu wa. Vai Rofia pa di tu wa. Ta ta la la. Lava mi di tu na mata. Vai. Lava mi sio. Ya di kana iki. Lava. Ala no. Rofia wa vai vai. O tofua. Lava e sio. Fatanga. Ai punaka koi e mani. Lava e tau fatanga kare. Oke ma ola pe. Ai halu solua. Mama be ke afio. Oko tua u tau kai. Solua fit mo vai ko tong. Ta ku tau ofa. Mawa tu no ko mai tau. Ah ka tau. Mari Faiva. Mawa ki mea no no ai kafe. Kalag yo ya. Kari he, te tau e wani mo. Tau ko ki ka ko. Kai ki tau o ko ai. Aho koi ka ko ba fi ai to wa. O to ni si ka mai fai. O au. Ki fu mai fono ka mai pulang. Ka mo. Ai tin ka ka ko fai. Ya ko ko. Hiki tau hiwa. Hiki. Yang aia ni kau si tau kato anga. Hiki. Kau maui mai. Haka peku hiwa. Laue. O ia. Si hoangi kene mai ni e. Te taha haku me le ahi. Mari. Hi ere mana wa. Mari Faiva. Hindi pe ai Faiva. O kata ke o mea hi fuai pe. O roto mala he na. O whakato atu. Ai rea. Kaos. Ia honi. Kua whonga ia e kare kita. O toto ngā ue ako. Iskeriot. Axe to white. Ina. Mari. Oia foto. Mano whapalang koe. Whare aki. Mari. Where's your pai? Io.
kapu. Iyo. Mari. Ifo mai ka amio ka katoa. O tau ia e langi. Mari. Aua. Ato ulo mai la a. Mari. Pagdai. Are le tau ngai kamu. O kwa katoang. O mo mal ka tau fifia. Lami tau fifia. Lami tau tu. Kahela mono apa yang lo kundi lo bertuge. Oh iya. Stay tomatapu, ai kau beau. Mari. Mari haka. Hiki tau hiwa. Oh. Taimi pun lagi. Mari. Patagi kau lagi tua. Kaya ito hiwa ko. Ito isipin yo komay. Ay lang hiwa. Tuai hai. Mai be pakahaha tuai. Dioi hau. Tau sai se tau dia. Mari. Hiki. Almu. Pulau con tu lo dai mini. Oh iya. Pilih. Dah apa yang kita hendak ke ho. Wait. Ai. Wait. Mari. Marilah. Oh iya. Isak kita ini tak tahu hilang dulu mah.
tak utuh baju dalam. Kau mu tau tolu he kātonga mamaluni. Tamo e whawhalangi a ho hei salote lupe pau. Tamo e ignista leo leo e ako waka awe Honorable Wakameliku. His Excellency Brodie Sinclair, the New Zealand High Commissioner to Tonga, Kaylin Finlay, the representative from New Zealand High Commission, Tamoy ko wana apai pita tau fatofua, la tutufunga, a whaki e whakatapuni ka hufangatu, whakatap ka kato ko kamata ke kato ngani, ka whakahau katu ha whakamalo. Whaftai kei alo whalangi, o mi ki tau kau whakataha e katoa ngai, ai ua ni matau, o no whakatu o yako ngani. O manatu i pē, wafe mātaha, tūtūni he potu ngā wei ka te au, e urere ki wawau, whaku whatongi ai. Ki whakau kau i peko haha pīkinga, ki haa paini, ku haa paini na te kei, ke ngā au e tō tahai. Ka koe tupu pē i haa paini. Wafe mātaha, whahakoanga me i ofisi, ke ri maha fukawa, ke hufi aki, a hapai hai. Te au heka mai he olo wahako ku whanonga ki tonga, hifo mai mo i fukawa heni, koe ku kaunga ia, ki he hiki mai ki heni. Ti sema, waf mātaha, kau mai olo waha, pe au hawai mo i kawa, na e whakahoko aki, a hono hufi, o i apiakoni. O whawhawhanga i atu heni, ai ki minister a ko mo ngā we, potu ngā we a ko, pure a ko, kau whai ako, whetu ngingila, kau maa whana wako, e ako maa runga a hapai, ai mau whamalo loto honga ia moni, e te koe, e ki salo te lupe pau, kaione, koe whawhalangi katoa ngani, i o lau maari rei, ke mea mai, i kau whataha mo kumau tolu, i he maalari, e au sia, siuperi siliwa e ako ngā, o ku lau kau ai o tu hapai, ai o tau ofa ai, na mau tau tapa atu i he wheitu una, he wheunga mho mau wai wai, e koe tupu tonu, i he la hono wha o tonga, a koe ne mai moa o laini, a pia koni. O ku tau ho maurangi, o tau e langi a ho, o ho mea he ni. E kai ngā loe ia whetu ngingila o te wherente, o mai whanau roto ngā, o siupe siliwa, o iako angani, ne tau kau whataha, mo i wheitu una he kāto angani. O tau aho e, o whakahala whanonga, o whakaholo tala noa, e kone toe o whongi, i he manatu, koe mala e rea e tohi, koe misi umeia, tauhi ai e kamataanga, o e tohi, mo e lau tohi he o tongani, o e kamataanga eni, o e huelo, o e whakatua meri e he ākenga whoou, o e poto mo i lo, o tai maari e ai o te motuanga o wha, o rea ai tohi, i where ai toa, seuke, o e aho ne pūri, ai whakatuputupurangi, e a tūla i tolu afe, ai kisu afi, ai tuki o e wha i kua ngā, o e ahoni, o anu he rere i, ai foi one, na i hange ka masiwa he rere i, ai haleluia, o monu i a eni, o ko kore whamore atu, ta hene whalangi, a goiai ha mawha whotunu, ui kai tuha, moho amanaki,
ko le whakamore atu manatui ko e tau kātoanga whakamotu eni. Kia moni ai karanga ko kamata ke o ngona e kātoa ngani. O ai hoha. Don't worry, be hapai. To the New Zealand High Commissioner, Malo Aupito, for your generous donation towards the repair of our school hall, a gift